өлуден қорықпаймын. Неге өмір сүрге қорқамын мен? Бірдіне айтып келдім. Еркін болсам іштене айтпас е. Үнзіме, үнзіме қыбыра. Болайық бірге, көп сөйлеме, шын айт әлде. Қараңғы түннен кейін жаңадан күн шуағы жарып шыға. Осылай ойлау керек. Ау сен қалай ойлайсың? Үн-үнзіме, үнзіме бірақ болайық бірге. Бәстің үйде біздер жоқпыз неге? Өлуден қорықпаймын. Неге өмір сүруге қорқамын мен? Осылай ойлаймын мен. Ал сен қалай ойлайсың? Осылай ойлаймын мен. Ал сен спасибо большое. Если у вас будет возможность, ищите на всех музыкальных платформах проект The Bukhars. Там не только я, там замечательный Жиль Токсан. И также участники из группы Буар Жиро, песни «Новый мир», «Сташоки». Я думаю, что вам понравится, потому что весь альбом исполнен исключительно на казахских музыкальных инструментах народных. Вот. Вторая песня называется «Жайык». Это также моя собственная песня, собственное написание. Я из города Уральск, поэтому если кто-то из Запада. Спасибо большое. Мен өткенді ешке алған кезде уақыт пішіне өзгере түгістілі. Қалай мен бұны түсінгім келеді? Неге есімде бәрі тұрып қалды? Мен әлі күнге дейін кішкентай сияқты. Сол жиырма жыл еш болмаған сияқты. Қоңыр желі сезіне жайыққа бұрсалаңдап мен жүгірем, мен жүгірем. Жайыққа мен жүгірем, бәрі жақсы болады білем. Бәрі айқын жеті жаста, бүкіл өмірім әлі алда. Болашақта, болашақта. Жайықтың сыр жағасына келу, мен мұны өзім шешуім керек. Ай гүлек, ай гүлек. Сен тек жүрек, таза жүрек.
менің жүрегімде не өзгерді? Ештеңе өзгермеген сияқты. Сол 20 жыл еш болмаған сияқты. Қоңыр желі сезіне жайыққан борсалындап мен жүгірем. Мен жүгірем. Жайыққа мен жүгірем. Бәрі жақсы болады білем. Бәрі айқын жеті жаста. Бүкіл өмірім ғана алда. Болашақта, болашақта, болашақта. Желі сезіне жайыққа борсалындап мен жүгірем. Мен жүгірем. Жайыққа мен жүгірем. Бәрі жақсы болады білем. Бәрі айқын жеті жаста. Бүкіл өмірім ғала ғалда. Болашақта. Спасибо большое. У нас получился очень такой интересный вечер, наполненный разными исполнителями. Очень рада быть частью такого эксперимента музыкального. И последняя песня, которую мы вам с Мейером исполним, называется «Энн». Как вы поняли, песня. Это такая своеобразная колыбельная. Я ее сыграю вам на укулеле. Вот. Надеюсь, вам понравится. Құшағын ала.
шағы мала Түн жерді құшағын ала Мен сені құшағым ала Ну что ж, спасибо вам большое. На этом наша лирическая минутка заканчивается. Слушайте на всех платформах Me and My Invisible Orchestra. Спасибо большое вам за внимание.